Tole drevo raste v Zadarskem mestnem parku. Prevzelo me je, kako bi rekel, ker je zimzeleno, nisem da še nikoli videl. Na prvi pogled listi delujejo kot od skorša, vendar niso nič nazobčeni. Pa sem šel pol malo preverjati. Plodovi so pa zanimivi, ne. V bistvu so podobni plodovom kakšnega jesena ali javora. Tako da nikak ni šlo skup, spada pa k metulnicam. To pomeni, da bi moral imeti plod kot kakšen fižol, pa ga nima. V bistvu ima te samare, samara se reče tem helikopterčkom. Šel sem brat na internet, gre za drevo, kako bi rekel, ponos Bolivije. Cveti rumeno, zraste kar precej visoko. Večinoma je videti, da je zimzeleno, ampak piše tudi, da ponekod v podvržju listje